pakai saus kecap. kecap ini buat sosisnya. Ini belum disebut. Belum. Itu apa? Ini es krim puding. Es krim rasa strawberry, rasa beri. Satu lagi belum tuh. Ada semuanya loh. Ada madu, Ada madu, ada hotdog. ada kerupuk. Yuk kita masak. Ayo kita masak. Bentar ya, aku main-main mainan dulu. Ambil mainan dulu. Salam. Aku udah bawa piringnya nih buat potong. Terus kita makan sama-sama. Dan kalau lupa, jangan lupa di like, comment, subscribe. Ayo kita potong. Ayo. Wow, pizzanya enak sekali. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ayo diambil. Terus apa lagi? Kamu nggak makan sosisnya? Mau? Ntar aku ambil dulu ya. Iya. Burgernya kamu nggak makan? Ini Kamu minumannya apa? namanya es Pop ice buat ice. dan Ini buat kamu jus. dan jus. Makan. Bentar, siapin ini dulu. Nih. Ini taruh di mana? Ini ya? Ya. Ayo makan. Ininya. Udah nggak muat. Ya. Apa deh? Dah, yuk makan. Baca doa dulu dong. Salah. Udah buka loh. Kalau udah buka, aku mau ini. Bye. Jangan lupa Jangan lupa like,